Lona zangazethe sengiqedile. Sikhulekeni bantwana. Omunye umonakalo lo mkhulu lapha kini wenziwa ukuthi awuthandazi. Hlupha isikhathi bengokukhuluma kuse. Abantu abathandaza noma kuhlupha umuntu babethatha ithawula lakhe noma ishethi lakhe balibambe ngezandla. Libanjwe omama abangafundanga bathi inkosi siyamlanda. Njengoba wena ukhala kangaka nje. Cela ukukhuluma nabo bonke labathanda ukuhamba bebopha lamadoda angondli. Soconga indoda emthandazweni. Uyisoconge. Uyoyikhipha indiza imali. Kulabo abathathelwa amantombazane indoda soconga untombazane. Uthi uNkulunkulu sahlanganiswa wena. Uthi ngiqinise. Nonke nihlushwa abaphathi emsebenzini nabantu abakubangisayo. Sibongile leyo mthandazo. Awungene egumbini manje. Uvale emnyango uthi inkosi sokwenele. Ithi uyahamba noma uyasinda. Uthi nonke anazi ukuthi umuntu othandazayo emhlabeni wonke funa uthole ucansi noma uthole indwangu encane. Yebo. Ozayigoqa uyibeke noma ngaphansi kombhede noma ikuphi ungayithathi njalo. Ukuthi uma uyolungisa izinto uyithathe bese uyoguqa kuyona. Nginiphindele. Wonke umuntu onendlini noma ucansi noma indwangu noma yini uthole ikhona. Lapha kini noma ke sibayeni noma ke emotweni noma ke ngiva kosofa noma ke ekamereni lakho othi mase udose lesicephu uguqe la uthi nje baba yilwa nabalwa nami hlala mfowethu sithandaza ngabona la waguqa lapho uqhuma ukufa qhuma imingcwabo qhuma izinyakanyaka bonke abalwa nawe abana abantu behlangene kuthiwe kwenze njani kade bengabe bezwana obani kanti usula masho into eziningi unebaba koba nini ngiyinhlekisa nami ngiswele la endlini abanothola ikhona nithi uNkulunkulu koba nini sashiya konke seze kuwena nje onzama uzwa amabhodlo ongabhodli manje ngizayizwa inkosi ekazimulo ngizayizwa inkosi yamafu ngizwayehla namhlanje ngizwayehla namhlanje sesiyahamba mntaka sesiyehla mntaka mntaka seniqedile mfowethu sesiyehla manje ngizubhodla phakathi kwethu namhlanje uNkulunkulu akalungise zonke into zakhe zanakala uNkulunkulu akenze umehluko bodle emthandazweni sikhule kaningi ngaphezulu sivala amehlo ethu silunge izandla bengicela kuxege nje kancane ngamabombo bexege kancane laba semuva bahlehle kancane nje just few steps nje xege kancane thank you xege kancane nje as we close lift up those holy hands worship team nenza ngalo ndlela nje abantu abami ngalo ndlela nje ngiyezwile niyayazi shima nomfowethu nenza ngalo ndlela nje nenza ngayo. Mighty Jesus. Thank you Lord. Jabula ukubona mfowethu. Siflow wenda sambeni sambeni. Sanibonani wema artist agcwele endlini. Kuza kwehla igrace kuwo wonke ama artist ale endlini. Imithombo yonke ebivalekile iyavula ngegama likaJesu. uNkulunkulu anikhumbule abantu amukela umthandazo wale ntaba kuqhuma imithombo yonke. Jesus. Sabubula njengoba imizuzu emihlanu bese ngiyasuka kule pulpit. Just 5 minutes in prayer in Zulu, in English, in Afrikaans, in tongues, in Hebrew, in Latin, in any language ongaflowa ngayo. Uma futhi amazwi angaphumi kuhle, kuphume indumiso udumise nje. Uma nje kukhona noma phuma isiprofethi uprofethi nje. Ngaleyo ndlela umuntu uhola ngamakhonto oye uma uround round nje uma uthi abantu ufuqa ngamadolo. Sanama shanama olama. Sanibonani Dila simfowethu sanibonani sanibonani abasuke eThekwini abasuke eGoli abasuke endaweni ezehlukeneyo simunye namhla esibubile lesonke sibubile nje. Lamasaya mashana mahaya. Lamadala madola madola mabhadasa. Lamazozo ngibona ifu semboza. Oh ngibona ifu semboza ngibona ifu semboza. Angabikho angabikho salayo angabikho salayo angabikho salayo angabikho salayo.